Ñu pơanăn abih jing brĭm Ơi Adai pơjing, mă čih ñu pô ƀu hmâo pô djru ôh. Ñu rơngot, tức là ta lĕ rơngot, ƀu hmâo pô chia sẻ, ƀu hmâo pô pơčuh plung mơ̆n lah. Ñu rơngot biă mă, anŭn yơh Ơi Adai brơi ñu pĕt, Ơi Adai mă krăn grưh ñu man thêm bơnai anăn ñu lĕ Êwa, dua ñu jing sa drơi jăn. Anŭn yơh Êwa ñu laĭ drơi jăn anŭn klang grưh mơ̆ng klang grưh kâo. Ơi Adai mă mă mơ̆ng kâo pơjing ih bơnai. Ih jing bơnai, ih jing pô djru kâo. Mă anai ñu laĭ. Rơkơi hlơi ñu jing rơkơi. Rơkơi jing kŏ, bơnai jing drơi jăn. Drơi tơlơi. Čai jing kŏ, bơnai jing sem blai. Anŭn drơi bơni kơ Ơi Adai, drơi ƀuh. Tức là cái nguyên tắc Ơi Adai brơi kơ drơi lĕ ñu hmâo trật tự. Trật tự có nghĩa là cái Ơi Adai brơi là mạnh mẽ hơn. Tang. Anŭn Ơi Adai laĭ kơ Adam ñu, ơ Adam, kơ yua ih soh laih, ră anai kâo brơi ih jing bruă ngă mă plĕ ană ƀơ̆ng ih hmâo ƀơ̆ng huă. Ñu laĭ kơ Êwa, ơ Êwa, mă ƀar anai ih ƀă pĕng čem nŏk ih keng lĕ ih phải ruă. Anŭn Ơi Adai brơi kơ kai lĕ mạnh mẽ, ta lĕ kai lĕ ƀu thâo kai lĕ jing kŏ, bơnai jing sem blai. Tơdah anŭn drơi nao ngược trong drơi grê anai, nao lãnh đạo drơi tức là drơi đảo lộn jih. Drơi bi, tức là cái gia đình anŭn lĕ ñu ƀu hmâo cái sự tôn trọng ôh. Cái gia đình anŭn lĕ ñu ƀu hmâo thâo jih. Anŭn yơh drơi laĭ, sa dua laĭ ƀu hmâo Ơi Adai ƀing gŏp lĕ dua ih. Ƀôn anai lĕ ti ƀôn anai. Si ƀôn anai anŭn, ƀôn Phú Thiện ti. Čang lĕ ƀu mĭ ma ayŏng adơi ta anai ƀu brơi ih tŭ tai. Ñu laĭ, ơ ƀôn, ơ ană, mĭ ma anai, ih dŏ giăm giăm anai, dŏ yôm yôm ruă anai, ih dăng pơ kâo. Anŭn lĕ anai ƀuh ta anai. Ƀiădah Jrai ta lĕ anŭn ƀing gai Ơi Adai pơgôp. Ta mơi dŏ mơi dŏ pô. Yuan pô Đà Nẵng ti đa mai kơ pô, anŭn tŭ pô Đà Nẵng ti anai ta thâo pô. Yua mơ̆ ta thâo Ơi Adai pơgôp, ta Ơi Adai pơgôp dua ñu. Anai anŭn ih thâo Ơi Adai pơgôp ih lĕ. Ơi Adai pơgôp lĕ dua ih Jrai ta lĕ anŭn. Ƀing gai. Ƀing ta lĕ ƀing. Pô thâo tơ Jrai lĕ ƀing, anŭn ñu hmâo cái sự, ñu prŏng, ta thâo ƀuh ñu ƀing ta, ta lĕ. Ơi Adai pơgôp lĕ dua ih. Tơdah Khua Yang Yêsu ñu laĭ Ơi Adai pơgôp anăm mơnuih ta thâo krăn ta. Anŭn ih thâo lĕ Ơi Adai pơgôp ih. Ih thâo lĕ Ơi Adai anŭn mơsĕ si brơi ih ti tôm. Ta anŭn ta ƀu thâo liên lạc Facebook thơ, liên lạc nhục ta anai. Tơdah ih đaŏ sĭt, Ơi Adai ƀing gŏp ih lĕ. Anŭn yơh tơdah Ơi Adai ƀing gŏp lĕ, ih gŭ anai ih kiăng xây dựng gia đình ih hmâo tơlơi hạnh phúc. Tức là gia đình ih vững bền lĕ. Bơnai anai ñu laĭ, ƀơi Êphêsô anŭn mơ̆ anŭn tŏk kơ anai anŭn. Ơ bơnai anai ñu laĭ. Ơ ƀing bơnai, gưt kơ Khua Yang. Mơsĕ si drơi gưt kơ Khua Yang. Ơ tơ̆ng, rơkơi tơ̆ng ñu laĭ anai, ñu laĭ kơ rơkơi. Ơ rơkơi. Kơ ngă khăp kơ bơnai ih, kar ih khăp kơ drơi jăn. Drơi jăn kơ mĭn anŭn ta, tơdah ta čăm drơi jăn ta ruă, ta ngă kơ bơnai ta, ta čăm bơnai ta ruă. Tơdah ta pơhiăp sat kơ bơnai ta, chính ta pơhiăp ta sat kơ ta pô. Anŭn trách nhiệm kơ rơkơi lĕ khăp kơ bơnai ñu. Anŭn ñu pơhmutu tơlơi khăp kơ bơnai lĕ, Yêsu Krist khăp kơ phung sang Ơi Adai, pơsăn lui tơlơi hơdip ñu. Anŭn Yang Krist ñu khăp kơ abih bang ƀing ta, hiư̆m ñu khăp lĕ. Ƀu hmâo jơlan pap ñu hrơi jai ñu ƀu kal, arăng toh ba ñu ba nao, tơ anŏ arăng ba kơnơ̆ng ngă yang. Ñu mơsĕ si sa drơi đơi biăp arăng toh nao, arăng ƀing arăng čăm arăng păt, arăng pơdjai ñu. Yua kơ tơlơi soh ta, tơlơi soh. Anai. Samơ̆ tơgŭ anai kâo kiăng laĭ kơ bơnai, bơnai lĕ tơlơi tơgŭ kơ ƀuôn sang. Laih anŭn ih thâo vị trí bơnai ñu dŏ gŭ tơlơi dưi hăng kơ rơkơi. Tức là rơkơi lĕ mạnh mẽ. Có thể bơnai ta khả năng hơn, čih bruă ngă mă pral hĭn kơ rơkơi, tơlơi mĭn pral hĭn kơ rơkơi, samơ̆ wơ̆t ta dŏ tơgŭ. Dŏ tơgŭ tơlơi dưi rơkơi. Yua kơ hiăp Ơi Adai ñu laĭ lĕ ta nao, anai pơmơi dih anŭn, kâo pơtă kâo ƀu thâo ôh, pơmơi, bơnai sa ai nao hlâo kơ rơkơi. Nao hlâo kơ rơkơi kơ anŭn ƀu čơlai lĕ. Ih čan hyu ling, ung sang ƀu thâo ôh, ƀu thâo hră ƀu thâo ôh. Čan ƀu mŭt kơ ung, čan ƀu mŭt kơ ung sang kơ rơkơi. Plĕ arăng nao tui anŭn. Sang sĭ pih, ƀun sĭ pih. Anŭn pô laĭ anŭn là hơi, tơm bruă kĕt bruă prŏng vẫn quyết định bruă mơ̆n. Sau này xây dựng hạnh phúc gia đình. Pơpŭ có nghĩa là dŏ dŏng ƀơ̆ng huă arăng kơ asơi añăm arăng kơ abih bang mơnơ̆ng. Tê ka hmâo ƀă ană ƀă kơčô, tơlơi ƀă ană arăng ană ƀă. Dŏ dŏng ƀơ̆ng huă. Tơl anai Yuan ñu pia anŭn, một cái gia đình thành công, đằng sau phải có người phụ nữ. Tơdah pơ̆k sang anŭn ñu či bruă ngă hma pla mơ̆ng añăm ñu, ñu thâo tŭ thâo jing tơlơi anŭn. Đằng sau ñu anai. Ih lăng. Anai. Thâo răng kơ ung sang, pơ̆k sang ñu jing yơh. Tơdah pơ anai ñu ƀu thâo răng kơ pơ̆k sang, sang pluh tal ñu ƀu ư ôh, ñu lui mơ̆n. Ñu pơčah mơ̆n, pơmơi tơ anŭn sang sai, krin, krin. Kơ ñu ung mô̆ lui yơh. Sang ƀĭ ƀĭ, ƀôn ƀĭ ƀĭ. Nao mă bruă pơ Bình Dương dih. Yua kơ ñu ƀu thâo ta tơ anŏ vị trí anŏ ñu dŏ. Rơkơi kơ thâo khăp kơ pơ anai lĕ. Anŭn yơh boh pơhiăp Ơi Adai ñu laĭ. Dua mơta anai ta dŏng, dŏng ta. Hmâo tơlơi hiam, ta hmâo tơlơi đaŏ laih. Yuan ñu pia gia đình hạnh phúc. Gŏ sang ta hmâo tơlơi mơak. Tức là mrô sa, yua kơ tơlơi huĭ pŭ Krist, hmâo tơlơi đaŏ laih. Tơdah, ví dụ tơdah kâo pơ anai, kâo nao ƀu thâo pơpŭ ung sang kâo, kâo tăk tăn. Tức là kâo hĭ ča ƀu thâo răng ung sang, tức là ta soh, ta soh tơlơi đaŏ. Lĕ ta soh tơlơi phiăn Yêhôwa Ơi Adai laih. Anŭn yơh, gia đình dễ tan rã đầu tiên lĕ. Tơ anŭn. Dih. Anŭn yơh pơmơi dih anŭn, pă čô ană pơlui. Pĭ ñu liu ča ană, anŭn ñu tui ñu răng. Či ƀu, či ung mô̆ kơ thâo či pơlui tui mơ̆n. Mơ̆ ană anai či lĕ tội lắm. Yua hơget anŭn lĕ, yua kơ ƀu hmâo tơlơi đaŏ lĕ anŭn ƀu thâo ôh tơ anŏ nguyên tắc hơdip kơ ung mô̆, gŏ sang, đang hma, ka đưm ñu laĭ. Ƀu hmâo thâo răng ôh, anŭn ñu ba kơ tơlơi djai dan. Anŭn lĕ či gŭ anai mơsĕ mơ̆n. Ƀu djơ̆ ôh kâo pŭ ba ung kâo, yua kơ ñu hiam pơkai ñu či bruă ngă hma thâo jing. Hmâo prăk hmâo mah anŭn kâo pơpŭ, tơdah gơ̆ tơnap tap ƀu thâo či bruă ngă hma anŭn kâo pơpŭ. Tơdah ta ƀu pơpŭ ung sang ta, kah ta ƀu pơpŭ kơ tih. Tơlơi mơ̆n, tơdah ñu či bruă ngă hma pla mơ̆ng añăm anŭn lĕ, ƀu thâo răng, ƀu thâo khăp, kơ mơ̆ng ană anŭn lĕ. Mơsĕ si ñu ƀu khăp kơ tih. Ñu ƀu huĭ pŭ kơ tih ôh. Anŭn yơh, anŭn yơh mơi dŏ riă hơnai anŭn ta pia anŭn, tê phong tục tập quán. Ñu ƀu hmâo luật pháp bảo hộ ta ôh. Samơ̆ prŏng đơi ta ƀu dưi. Yuan ñu pia čang kơtlaih ñu ƀu dưi ôh. Rơkơi mơi laĭ anai ñu laĭ. Mơi anai či kơ bruă ngă lăng hma pla lăng mơ̆ng añăm ki kơdih anŭn mơi wĭt pơ sang mơi dih mơi sa blah kal sŏng. Tức là djă pơkĕt tơnŏng hmâo wĭt ai. Djơ̆, djơ̆ tập quán ta mơi ta kơ ƀu thâo ôh. Lĕ hlâo lĕ dih tăm sĭ lĕ rơkơi bơnai hlâo tăm rơkơi kơ anŭn. Met ua kuan dun tơnap tơnap ta lĕ. Ñu pơtrŭn lah, anai ta lĕ pơtrŭn pơtăm. Pơtrŭn yơh. Ñu lĕ pơtrŭn yơh dih, yơh ôh, pơtrŭn tŭ anŭn. Gơ̆ dŏ pơ sang ƀu hmâo quyền dơ̆ng lĕ. Ƀuh anŭn arăng anŭn ta pia ană arăng lĕ, mai dê arăng lĕ. Ta ƀu dưi ƀuh ta. Pơčĭn ană ka keng kơ ta ƀu hmâo quyền. So mơ̆n boh hiăp Ơi Adai ñu laĭ, brâo anai ta ngă lĕ hiếu kính cha mẹ em yơh. Ơ phung ană, phung ama. Laih dơ̆ng ñu laĭ kơ phung ană dơ̆ng khăp kơ amĭ khăp kơ ama ta. Pô pă pem čem prong ta. Mă ta čĭn ană ta keng mă ta ƀu hmâo trách nhiệm ôh. Anŭn kâo ƀuh tơlơi phiăn, tơlơi phiăn lu ta ƀu dưi sung lĕ lui. Mă ih, samơ̆ brơi kơ thâo, ƀing ih lĕ, tĕ brâo, mơ̆ng dih anŭn kơ tĕ ñu, ñu mĭn, ñu brâo ñu ta. Ih ƀu hmâo pơmĭn anŭn ta, ih brâo ngă hma, ih khăp kơ mơ̆ng ih khăp. Lĕ či brâo ngă hma arăng kơ mơ̆ng ta, arăng kơ pơ̆k sang, lĕ tĕ lĕ. Anŭn kơ ih hmâo tơlơi mơak. Yua dah ih, mrô sa lĕ yua kơ đaŏ lĕ. Ñu dŏ hlăm tơlơi hơdip ƀing gih. Snăn yơh drei bi mni kơ Aê Diê. Anŭn ta. Yang Krist ñu laĭ tơdah Ơi Adai pơgop, lĕ ană mơnuih ƀing ta ƀu dưi pơklah tah. Mơ̆ ih hin, ñu laĭ anai ñu thâo pơklah kơ Ơi Adai pơgop ta lah. Anŭn ñu phung tha ñu laĭ phung gai ƀai druă Aê Diê ƀing pơgop lĕ kơ ih. Tơdah ih lui anŭn čô dŭm. Jrai ta lah čô dŭm đa. Ta pơkhăp ih čô sa dŭm thâo. Anŭn ta laĭ kơ phung ƀu đaŏ, hơnai phung đaŏ ta anŭn ta. Nao dŏ tơ sang jơnum arăng iâu laĭ, ƀơi đăm dŏ đăm wa. Ñu pơlui. Laih tơ anŭn Nguyên nhân hơget kơ biă tơlơi pơlui ung mô̆ anŭn drơi thâo. Nguyên nhân hơget pơlui ung mô̆. Anŭn tui kâo mĭn lu nguyên nhân đơi. Ƀiădah nguyên nhân mrô sa lĕ, yua kơ ta ƀu hmâo tơlơi đaŏ ta. Arăng pơtô lĕ tơlơi phiăn ung mô̆ ta, tơ anŏ ih dŏ, mô̆ tơ anŏ tơlơi phiăn ñu dŏ, bổn phận ñu. Yuan tơlơi bổn phận tơ anŏ mô̆ dŏ. Laih anŭn bổn phận trách nhiệm kơ pai ta tơ anŏ ñu dŏ, ñu pơtô ta. Bắt đầu pơlui. Arăng anai chuyện pơlui bình thường đơi. Kơ mơi, arăng ƀu thâo wĭn tŭ kơ ôh. Ta jơnum jơnum mơ̆n. Djă điện thoại anai čô sa, čô sa anŭn. Ta jơnum jơnum kơ, dia mă ƀăng ti anŭn nguy hiểm đi. Lu mơ̆n, anŏ ñu djơ̆, lu anŏ ñu djơ̆. Ñăn mơ̆ng Facebook anŭn ñăn rơbai anai, ñăn brư̆, brư̆, brư̆. Kơ anŭn mă bruă ta ñu tŭ sa anŭn, ta ƀu dưi dŏ čăp ôh. Anŭn anai ta anŭn, ƀing mơ̆n dơi kơ anai mơsĕ mơ̆n. Ya, dŏ tơnap phung sang jơnum, dŏ tơnap phung met wa khua mơdôn, mĕ rama reh, mĕ neh prong. Arăng tŏ ih dŏng mơ̆ng pơ̆t ih tơpă kăp. Tŏ, nao pơnăp anai arăng tŏ jơ̆ kơ tơlơi tuai. Arăng nao pơ sang jơnum, arăng mục sư, anai pơtô iâu laĭ ih. Laih arăng iâu laĭ kơ anŭn lĕ bắt đầu ih tơdŏng tơlơi gia đình mới, tức là ih bắt đầu ih bước vào cuộc sống. Yuan ñu pia tức là ih hmâo một cái tế bào. Gia đình là tế bào của xã hội, tức là ih tơbiă bắt đầu. Kâo ih mơ̆ ană, ƀă ană, bắt đầu, bắt đầu. Ih ƀuh hĭ tơlơi gleh. Tơlơi gleh ñu, tơlơi pơgŭn ñu samơ̆. Wơ̆t tơdang tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi čeh glan samơ̆ pơgŭn anai, anŭn ih dơr pơhiăp tơlơi ñu lĕ. Pai ta sẵn sàng hy sinh yơh. Jik bruă ngă ha pla mŭt jam răng răng mŭt na. Mơsĕ si Krist ñu khăp kơ ƀing sang Ơi Adai, pơsăn Ơi Adai hơdip ñu. Sang sĕ mơ̆n ta pơsăn pơmơi ñu pơplai sang ñu ta. Dah lăk ană pluh čô pơ sang anŭn ƀu mă bruă bơnai. Čô ama nao yơh. Jik pơtăm, jik pơtăm nao, ƀu thâo lĕ hrơi, ƀu thâo mlam nao. Ñu kơ khăp kơ mơ̆ ană. Anŭn ta ƀuh tơlơi khăp anŭn ƀu hmâo kơhnal ôh, Ơi Adai khăp, ta khăp kơ mơ̆ ană. Tơlơi khăp kơ ñu kơm lu tơlơi soh. Tơdah ta ƀu khăp kơ mơ̆ ană, mơ̆ ană ta anŭn. Kơnang kơ anŏ chuyện nhỏ ta lĕ anŭn lah, anŏ bruă ta đĕt đĕt ta tĭng ƀu hmâo. Anai ngă kơ anai, ngă kơ kơi ñu lah. Ƀu hmâo pluh hrơi iâu met wa anŭn. Anai mơ̆ kơ ngă kơ anai anai. Serius. Mơ̆ ta mơ̆ mơ̆ djă ôh ƀĭt pơtlao ah. Tơlơi khăp ñu đaŏ abih tŭ čih, mơsĕ si arăng pia anŭn lĕ, ư čih, tơlơi tơnap tap, tơlơi gleh glan, ta tŭ čih yơh. Anŭn tŭ čih lĕ tơlơi đaŏ, tơlơi khăp, tơlơi prong hĭn čih tơlơi khăp. Có nghĩa là khăp ung mô̆, khăp čuê ngai mĕt dê, mĕt wa khua mơdôn. Tơlơi khăp anŭn ñu ƀu thâo abih ôh. Tơlơi khăp anŭn dŏ nanao hlŏng lar. Tơlơi khăp kơ bơnai ñu mơsĕ mơ̆n. Si Krist khăp kơ phung sang Ơi Adai. Laih Krist khăp kơ phung sang Ơi Adai, laih pơsăn drơi jăn ñu. Ñu rao hăng drah ñu pô čang pơgŏ phung sang Ơi Adai, tức là ƀing ta. Ñu blơi ta drah. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai prong. Mơ̆n dơi anai mơsĕ mơ̆n. Boh hiăp Ơi Adai anŭn ta klah čun glông, anăm yap ôh. Laih anŭn Yuan ñu pia tức là hạnh phúc trong gia đình ta lĕ ñu hmâo nề nếp, ñu hmâo điều luật, ñu hmâo nề nếp. Tơlơi phiăn ung mô̆ Jrai ta lĕ. Lu đơi ƀing tha ñu tui ta ƀu anăm hmư̆ ôh. Anŭn lĕ, dia mơ̆ kâo čang klah čun ñu hmâo Yuan ta anai sa lĕ. Ih dua mơ̆n dơi anai ih ƀu Krist. Hmâo tơlơi đaŏ lĕ. Laih anŭn ƀăng hră Êphêsô anŭn pơkơi anai. Anai khŏm pŭ ung sang arăng ană biă sum ao, laih anŭn kơi pơtlao tôn trọng ung sang kơi. Anŭn pŭ pô ñu anŭn drơi tôn trọng ñu drơi. Yua pô hiăp anŭn ƀuh lăng sao mơ̆, rơkơi ñu ƀu ruă pran jua. Anŭn Jrai ta lĕ pơpŭ anŭn kâo čang laĭ, kâo ƀu thâo giải thích lu ôh. Yuan lĕ ñu pia lĕ pơpŭ có nghĩa là drơi lễ phép. Drơi nâng ung drơi anŭn yôm ƀing kơ abih bang. Ung drơi mrô sa. Dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă lu lu. Anŭn yơh kơi anŏ, pơmơi tơ ñu laĭ. Tui pơkơtŭ bơnai Yuan mơ̆n. Bơnai Yuan ñu wĭt mơ̆ng mă bruă tăm anh ơi có mẹ không. Anŭn rơmah ƀing mơ̆ kơ laĭ. Tơlơi hiăp ta mă. Tơdah tăm mơ̆n đa pơmơi tơ anŭn. Yua anŭn mă. Kơi ñu liao kơ mơ̆ mă. Arăng mŭt, arăng tơlơi. Tơl pơpŭ có nghĩa là drơi tôn trọng ung drơi či Yuan ñu pia số 1, tơdah mrô sa ung drơi. Laih anŭn kơi mơsĕ mơ̆n, ƀu hmâo pô tơgŭ kơ mô̆ tơ anŭn ta. Tơ ñu ƀu hmâo pô khăn. Ta hmâo Yuan ñu pia, khi gia đình drơi hạnh phúc. Bắt đầu khi ih dơi hạnh phúc. Thâo, bắt đầu ih thâo jik bruă ngă mă. Bắt đầu ih thâo pơkra mơnơ̆ng jing blư̆ blư̆. Mă gia đình ih ƀu phúc, ƀu hạnh phúc ôh, ƀu hmâo tơlơi ăt thâo ih mă bruă ôh. Hrơi anŭn ka ôh, hơthŭn mơ̆ng mia blư̆ blư̆. Anŭn mơ̆ ƀu djơ̆, anŭn ih thâo čuh. Prăp mĕt, khăp, lĕ anŭn ƀăng gum lŭk Aê Diê mơsĕ mơ̆n, tơm ñu lĕ mă hră Êphêsô anai. Mơ̆ mơ̆ lăng kăn ôh, drơi čang xây dựng gia đình drơi. Xây dựng gia đình hạnh phúc drơi, kơnang drơi tơjă, anŭn tah anŭn yơh. Mơ̆ sa lĕ, hạnh phúc kơ Krist, tơm mơ̆ lĕ tơlơi đaŏ, hạnh phúc kơ Aê Diê drơi. Aê Diê dŏ tơkrah gia đình drơi, dŏ tơkrah đời sống drơi. Či drơi pŭ kơ ung sang drơi yơh, drơi ngă tơlơi anŭn lĕ, ih ang kơ Aê Diê mơ̆n. Anŭn ih khăp kơ mơ̆, ih sẽ thể hiện tơlơi anŭn, ih sẽ yang ih khăp kơ ih. Ƀu hmâo điều kiện ih ta. Ƀu hmâo lĕ điều kiện ih, điều kiện dih. Thâo ñu anŭn anai, anŭn anŭn. Yuan pia trước khi quyết định vợ chồng, tìm hiểu kỹ. Có thể mơ̆ ih anai, anŭn cái tính ñu kăn, cái tính ñu si nhau. Tìm xem có thể cái tính ih anai. Samơ̆ ta khăp lĕ chấp nhận či. Kơ anai mơ̆ ta ñu kuai lu, kơ ta ư mơ̆n. Tơlơi kơ anai có thể thói quen ñu, anŭn kơ ư, kơ ta ư mơ̆n. Tìm hiểu kỹ. Ta ƀu dŏ lĕ ƀu mơ̆ kơ anai, anŭn či kơ či dŏ ta. Yơh. Kơ anai.